Ajâm ngajhi kèya. Èngghi. Yâ, padâ makhluk Allah kèya, kan. Padâna kalèbunan nèka. Kalèbunan nèka para rabu, kalèbun ka'emma bhâi, ghulâ ta' bân ta' jhur tèmor, kabbhi rèya. Ta' Sumenep, ta' Sampang, ta' Mekkasân, ta' Bhângkalan, kabbhi. Makè gubernur, makè presiden, Jokowi. Makè nèka bupati. Sèra'a bhâi sè adukung, bhender? Iyâ, pagghun mèlo kadâ'. Ta' iyâ, mara. Mon sè ta' adukung, yâ bâk akhèr, kèya. Bhender? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, kong-langkong majelis keluarga pengasuh Pondok Pesantren Darul Ulum Banyuanyar, kong-langkong ajunan sè molja, Hadratal Mukarram Guru Abdina, Guru ajunan sadhâjâ, Kiai Haji Amin Zaini Ra'i, beserta para kiai sè laèn, sè abdina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè abdina to'ati tor molja'aghin, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, yang terhormat Bapak Muhammad Hasan, nèngghi. Lerres, ya? Selaku tuan rumah, sè kalerresan pagi arè samangkèn mabâdâ acara istighasah dalam rangka anyo'onnaghi saporana almarhumah Nurul Komariah. Sè arè samangkèn ampon dâpa' dâ' ka 1000 arè wafatèpon. Malar moghâ sè ngaholè, yolangna, sè ngaholè bân sè hadir sè acara haul kalabân barokana Nurul Komariah èsapora'a. Bânnè Nurul Komariah sè èsapora'a. Samoghâ sè ngaholè bân sè hadir dhâri sapora'a kalabân barokana Nurul Komariah. Aponapa dân ghulâ ma' mator saka'dinto? Dân ghulâ ghi' bhuru mator. Omor saponapa Nurul Komariah? Omor 14. Bâdâ è kamma, bâdâ è pondhuk Banyuanyar, apa? Nèka tabâlik, bhunten ghulâ. Rè osa sè kobâtèr panèka sè apidato bân sè entar panèka. Mon sè sobung omor, mon ghulâ yakin, insyaallah ampon èsapora. Iyâ ponapa? Omor ghi' 14. Mondhuk è Banyuanyar. Pas sèdhâ, kèng palèman dâri pondhuk, kan parappa'na rèng nyarè èlmo ka'dinto. Èngghi napa? Dhâddhi bâ'-abâ'ân dhâri sapora. Bânnè Nurul Komariah. Kalabân barokana Nurul Komariah sè hadir panèka dhâri sapora. Amin. Ampon, para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin. Alhamdulillah, arè samangkèn bâdân kaulâ sareng para ajunan Èyadini sareng Allah, diperkenankan sareng Allah kaangghuy bersama hadir è sèttong majlis sè insyaallah penuh barokah. Aponapa ma' barokah? Karna dhâri majlis ka'dinto tombu salèng tolong-menolong antar kabulâèpon Allah. Tèghâl jhâ' abahas sè sobung omor, marè pon. Abahas sè bâdâ omor bhâi. Èngghi? Ka'dinto bhâdhân kaulâ bân ajunan sareng tarètan Muhammad Hasan èparèngè sèttong wadah, èparèngè sèttong acara sè ka'dimma kaulâ sareng ajunan bisa salèng tolong-menolong antar sasama. Jhâ' sakènga tadâ' acara aghâ' arè mangkèn, kaulâ bân ajunan ta' osa nolongè, ghân apolonga bhâlâ bân tatangghâ la katon cè' malaradhâ. Lerres èngghi? Dhâddhi jhâ' sakènga bânnè kèng bâdâ acara, kaulâ ajunan sè pas akompola kadhiyâ panèka, berrâ'. Berrâ'. Aponapa ma' saka'dinto semakin kabingkèng ka'dinto kabâdâ'ân, hubungan interaksi sosial, hubungan manossa ka manossa ka'dinto, nèka jân renggang, Pak. Sajân ta' patè semma'. Èsebbhâbbhâghi ponapa? Mangkèn orèng pon la andi' kanca tor-catoran sè makè bi'-kadhibi'ân acora' neng-enneng bân rèng bânnya'. Ponapa? Èngghi HP nèka. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mangkèn panèka ècèpta sèttong kabâdâ'ân bân teknologi makè apolong tapè ta' acampo. Lerres? Apolong mon orèngnga, kèng ta' acampo ngen-bângenna. Ghulâ bâdâ è Mekkasân, bisa kancana ghulâ bâdâ è Jakarta. Jhâu. Sampè' mangkèn nèka bâdâ istilah, di media sosial banyak teman, tapi di dunia nyata tidak punya tetangga. Dunia maya banyak netizen, tapi dunia nyata tadâ' orèng sakalè. Mabârâ'ân jhâ' bâdâ napa ta' onèng, matèmor jhâ' bâdâ napa ta' onèng. Sibuk dhâri napa? Sibuk bân kancana sè bâdâ nèng bâng-abâng. Èngghi? Karna ampon sibuk bâdâ nèng è man-kamman, maka manossa ka'dinto èator kaodi'na dhâri napa sè èbâca bân napa sè èpandeng. Karna tello' panèka para rabu bisa nantowaghi manossa nèka bhâghus bân jhubâ'na. Karna kaulâ bân ajunan èberri' tello' sangona. "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun." Allah makalowar dhibi'na kabbhi nèka dhâri tabun ibu'na dhibi'na kabbhi, la ta'lamuna syai'a, dhibi'na kabbhi ta' tao napa sama sakalè. Ajâm ngajhi kèya. Èngghi, ya padâ makhluk Allah kèya kan. Allah mengeluarkan kalian dari perut-perut ibu kalian, la ta'lamuna syai'a, kalian tidak tahu-menahu tentang apapun. Budhu kabbhi. "Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tasykurun." Dan Allah menjadikan pada kalian as-sam'ah, alat pendengaran, wal absar, alat penglihatan, wal af'idah, dan hati, la'allakum tasykurun, agar supaya kalian bisa bersyukur kepada Allah. Tello' ka'dinto sareng Allah èsadhiyâ'aghin, kopèng, mata, atè, orèng nèka ma'lè bisa arekkam. Mata arekkam, kopèng arekkam, atè nyathet arekkam. Sè èrekkam nèka pas ètuntut bân rekkaman panèka èkèrèm ka otak, bân otak pas èsoro bhâdhân panèka. Sè jâèpon ilmu pengetahuan èkoca' psikomotorik. Otak nèka, Ma', nèka nantowaghin gerak tubuh. Jhân dhiyâ bhânta tauhid, ghi. Mon bhânta tauhid marè nèka, Pa'. Pas ngoca', "Ta' bisa sè magerrak Allah." Iyâ, pas marè rèya. Ghâllu. Jhân dhi ghâllu, jhân dhi ghâllu. Abhânta èlmo ghâllu, bhânta èlmo ghâllu. Marèn pas buru abhânta tauhid. Otak nèka nantowaghin. Mangkana jâèpon mènabi otak kiri rosak, bhâdhân sè anggota tubuh sè kanan stroke. Sè otak kanan rosak, sè kiri ta' nènga ghuli, pas èkoca' matè saparo. Arapa ma' èkoca' matè saparo? Sè èkoca' patè polana ta' aghuli. Napa'a bhâi mon ta' aghuli matè, mon ghi' aghuli odi'. Mon lekkas marè. Kan ngartè mon nga' nèka. Dhâddhi mon ta' aghuli panèka matè, mon aghuli nyamana odi'. Mon ghi' aghuli berarti ghi' odi'. Makè nyabâna ghi' bâdâ, tapè bhâdhânna la ta' aghuli, ghuru nyamana matè. Pas èkoca' karna sè ta' aghuli saparo, pas èkoca' matè. Nah, pon, sip, cerdas. Matè, matè saparo. Èngghi, Pak, èngghi? Ka'dinto otak sè nyoro. Wis. Sampèyan nèka ghellâ' nèka para rabu, anapa ma' hadir? Enca'an pengetahuan, polana sampèyan ngèdhing. Jhâ' kanto bâdâ pangajiân, pas bâdâ rèng ngonjhâng, pas can èngen-bângen, pas èkèrèm. Dâremma, can? Iyâ, engko' lakar jhât èyonjhâng, jhâ' marèya, sè rabu rèya. Mayu mangkat, arè acara nyènèbuna Nurul Komariah, mangkat. Èsoro bân otak, mayu. Mayu, wah. Tapè sadhâjâna ka'dinto tunduk patuh terhadap kekuasaan Allah. Nah, rèla dâpa' ka tauhid. Nah, nèka. Hah? "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Kalian tidak berkehendak, tapi Allah yang punya kehendak. Hah? Dhâddhi kaulâ bân ajunan ndak punya kehendak. Hanya Allah yang punya kehendak. Mangkana pa-ponapa sè dhâddhi èkalako kaulâ ajunan kalakowan bhâghus, ka'dinto mènangka la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wah, nèka nyamana dhâri pengetahuan pas èhubungaghi bân tauhid. Dhâddhi, dhi-budhina pas tombu sokkor. Napa sokkorra? Alhamdulillahi rabbil alamin. Orèng Bujur Tèmor, Bujur Tèmor. Orèng Bujur Tèmor samangkèn bân Allah ètakdir, èpastè, èpalebur ngalakonè kabhâghusân, ghi' ghu-lagghu la apolong sareng kèyaè, ghi' ghu-lagghu ampon atahlil, ghi' ghu-lagghu ampon ngajhi, sè ka'dimma mon can omor akaton la malarat sè ngajhiyâ. Kèng barokana Bapa' Muhammad Hasan èberri' obâng, Pak Muhammad Hasan sareng Allah, dhi-budhina pas mabâdâ nyèbun arè untuk na' poto kèng dhâri sakèng sayangnga, maka arè mangkèn pas bâdâ pangajiyân, kaulâ alhamdulillah padâ mèlo pas bisa morok panjhennengngan. Berarti panjhennengngan èkasokanè bhâghus bân Allah. Amin. "Idza aradallahu bi 'abdihi khaira ista'malahu." Bilâ Allah ngasokanè kabulâna Allah kasokanè bhâghus, maka Allah bhâkal ngangghuy orèng panèka. Qila, ètanya'aghi sareng sahabat, "Wa kaifa yasta'miluhu?" Kadhi ponapa cara Allah ngangghuy orèng panèka ka'dinto Kanjeng Nabi? Maka Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Qala yuwaffiquhu li amalin shalihin qablal maut." Orèng jârèya bân Allah èberri' kakowadhân alako kabhâghusân sabellum orèng jârèya matè. Termasuk kaulâ bân sampèyan sè ghi' ta' matè mangkèn, ghi' ta' nyosol Nurul Komariah, lè èberri' kakowadhân alako kabhâghusân, berarti ka'dinto sèttong tandhâ awal, indikator awal kaulâ ajunan kèng kasokanè dhâddhi rèng bhâghus. Amin. Torè, alhamdulillah tello kalè. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Pon. Nèka ghâllu. Tamen nèng la matè. Nomor dua. Para rabu, dân kaulâ sareng paajunan ka'dinto odi', ma', è alam dhunnya sampè' matè ka'dinto. Èpakon bân Allah Ta'ala ka'dinto negghu'in kalimat tauhid jhâ' bâ-obâ sampè' matè. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ka'dinto, tegghu' sampè' matè. Tapi ini tidak mudah, ta' ghâmpang padâ bân abelli tana. Dhâddhi kalimat "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun", jhâ' matè ongghu dhibi'na kabbhi, kacuali dhibi'na kabbhi jârèya Islam. Ta' ghâmpang. Ta' ghâmpang. Boh, ma' ta' ghâmpang kè Musleh jhâ' abâ' Islam. Boh, ta' ngèdhing kabhâr sampèyan, jhâ' orèng nèka èbâgi pa'-empa'. Tong, bâdâ kaom nèka ècèpta bân Allah, ibadah, kèng maso' sowarghâ. Allahumma ij'alna minhum. Amin. Sadhâjâ termaso' ka kalompo' nèka. Amin. Bâdâ kaom nèka ècèpta bân Allah Ta'ala, ta' ibadah sakalè kèng maso' sowarghâ. Kèng bânnè ghulâ bân sampèyan. Sapa? Orèng maso' Islam, ghi' bhuru maso' Islam langsung matè. Rèng kafir maso' Islam, pas langsung marè maca syahadatain, matè, Pak. Lah, jârèya ta' osa ibadah sakalè, yâ. Langsung, Pak, jârèya turun. Anapa? Annal Islam yahdimu ma qablahu. Islam panèka maancor ka dhusa-dhusa sè bâri' marè kalako ghi' bâktona ta' Islam. Matè marè azina. Tapè orèng kafir, dâ' mon aja ketika dia king. Dâ' kandung Islam, jâ' wat pegawai, jâ'. Matè azina, matè orèng. Kan bâdâ ghuru, sèra ghuru. Bahrom Al-Majusi. Akabin bân ana'. Jhâjhâr korang ajhâr rèng Bujur Tèmor ta' kèra. Nèka akabin bân ana'. Ghi' bâdâ sè korang ajhâr mon nèka. Ta' adâ'. Dhu, jâ, arapa ma' ta' mellè bhâi ka Sorbhâjâ? Ghâllu ra, san-mèsan korang ajhâr sakalè. Dhu, ma' pas ghi' akabin bân ana'. Jâ' ana' binè'en èkabin. Ara jâ' nyarè rèng laèn. Jâ' randhâ bânnya' kan. Hah? Gina? Adhu, ma' ghi' ta' randhâ iyâ bânnya', kor la kenceng. Ta' kor la bâdâ pes-tepes dâ' iyâ. Pèssèna rowa, ma' ta' ngartè, yâ. Ghânèka akabin bân ana', sala kafir, Majusi. Nèka di masa pada waktu itu, kalau tidak keliru, di masa hidupnya Abdullah ibnil Mubarak. Tapi ternyata dia masuk Islam, marè maso' Islam, matè, Pak. Langsung rè, Kak, peddhângan rè. Bè, sapa sè dâ' iyâ? Sè nentowaghi sèra jâ' rèng Allah nèka. Mon ghulâ bân sampèyan ta' bisa. Mon sampèyan pas ngoca', "Pola kafir ghâllu." Tono sampèyan. Jâ' la pola, jâ' tanèng-tanèng kèrèna nga' nèka. Empon na, pon. Torè, pon. Bismillah. Malar moghâ sapora sampèyan kabbhi. Èngghi? Bâdâ kaom ka'dinto para rabu, ibadah malolo, kèng ètono neng naraka. Sèra kènto kèya? Matè kafir. Ibadah, ahli ibadah. Wuh, pajheng pon ibadahna. Ternyata bâkto matèna ta' nyambi iman. Naudzubillah, dâri jhâuwâ kèya. Bâdâ kaom ka'dinto pajhât la ta' tao ibadah. Ètono, iman rè kan pendhânan ghi. Jhâ' neng jhâ' la ta' tao ibadah, ètono. Ta' la patot rè. Sè ghi' buru nèka sè palang. Ibadah malolo. Èngghi. Ibadah malolo. Kèng maso' napa? Maso' napa? Maso' naraka. Bâdâ sè ta' tao ibadah, ta' tao man, ta' tao man. Dhusa malolo, kèng ètono. Iyâ, jhâ' la bhender la, kan. Jhâ' la èamba' bân malaèkat, jhâ'. Mon parlo rè bânane, jhâ' bilâ rè, empel kottha bi' engko'. Hormat salamet, ah. Iyâ, ongghuna la, ongghuna la, ongghuna. Sajâ pon Kanjeng Nabi ghâruwa, "Itsnani yakrahuhuma ibnu Adam." Bâdâ duwâ' jâ pon dhâbuna Kanjeng Nabi. Èngghi, bâdâ duwâ' dhâbuna Kanjeng Nabi. Sè ka'dinto palèng èkabâji'in bân manossa. Padahal duwâ' nèka can bhâghus, can. Kèng èkabâji'in, ta' endâ' orèng. Napa? Sèttong matè. Èngghi. Sèra sè endâ' ka matè, jhâ' no, wah, dâ' padâ terro lanjhâng omor. Padahal matè nèka jâ pon ta' nya'-bânnya' dhusa, ta' la bhender. Enga' Nurul Komariah. Wah, bhungana orèng la. Alèng ghun rowa, salang abâs jhur tèmor. Nèserra, kabun. Hah? Nomer dua, mèskèn nèko fakir. Fakir panèka para rabu dâ' sè endâ'. Mon samangkèn sampèyan fakir kèng sabbhâr, kèng laporan la ta' bisa madâ' remma. Mon jhâ' sakènga bâdâ pamèlèyan terro dhâddhi rèng soghi bân mèskèn, yâ pagghun mèlè soghi. Mo, jhâ' orèng ma' napa? Dhu mon napso tadâ' sè atongkedhâ nèko. Orèng sè atongket kèng mon napsona tadâ' sè atongket. Sè beng-rabengna mata pagghun tao ka pèssè atosan. Bhender. Rabeng nèka maca Qur'an nèka ka-cangka. Paberri' pèssè èketthan, Bang, ngoca', "Ya, Nom, pèssè atosan, Nom." Ko' jhâ' co-koco, Cong. Ko' mon ka' rèya apal ko', Cong. Ghân bâuna bhâi la. Bhender, bhender, ghi, bhender, ghi. Bhender, bhender urusan pèssè. Yâ pon Kanjeng Nabi, padahal mèskèn nèka ghu'-lagghu' ta' patè bânnya' hèsabbhâ. Ta' la bhender. Mèskèn ta' bânnya' hèsabbhâ, matè ta' patè bânnya' dhusa. Padahal nèka bhâghus, kèng ta' endâ' kabbhi. Tamaso' sè neggu' mik yâ ta' endâ' ghi. Yâ jhâ' ghun ngabâlâ. Ghun nyaman la morok tèngghi. Dhâddhi mon sè ta' mampu ngabâlâ, ghulâ. Ghun ngabâlâ, kèng mon ghulâ ta' mampu. Iyâ, mon empèyan mampu, yâ torè mènta. "Ya Allah, papandhâ'aghi omor, pamèskènaghi abdhina." Mon mampu, yâ torè. Ghi' ghulâ enten ta' ro-noro. Sakosan la parapan ta' andi' bâlânjhâ, mangalènga. Dhu, rum. Kèng jhâ' cor-cor oca', Ma'. Nèka pastè ngoddhiyaghi sènga', tako' teppa' ka bâkto mustajab. Èngghi. Bâdâ orèng è Jhâbâ nèka andi' embu'. Embu' nèka malolo ngoca' ka ana'na, "Wuh, tèngghina jârèya, tèngghina jârèya, tèngghina." Èngghi. Mangkèn la thang-anthang dhâddhiyâ patèngghi, padahal embu' ghun ngoca' tèngghina. Tèngghina kalèbunna. Èngghi. Dhâddhi bânta kènè' ngastètè, "Innal bala'a muwakkalun bil mantiq." Songghuna musibah nèka èbâkkèlaghin para rabu dhâng-kadhâng ghârâ-ghârâ bânta. Dhâddhi mon abânta, empèyan bânta nyaman bhâi, mayu. Jhâ' abânta, ta' nyaman. Bânta nyaman ghâllu. Bâdâ monyèn tekko', pèssè rè. Rèng pahajjin. Bâdâ monyèn tekko', "Ghu, bâdâ jin." Apa? Pèssè rè. Hah? Empèyan mon kalowar dâri roma bâdâ pas olar, kan macam empèyan kan pas ngoca', "Duh, ta' sukses rè." Obâ. Buh, jân sukses rè. Arè lanjhâng. Yâ, mon tatemmo bân olar empèyan ta' mangkat kan ta' sukses, jhâ' ghi' ta' mangkat. Jhâ' lè-wèlè, jhâ' lè-wèlè. Monyèna mano' ghuru kè'-kèkè' ghuru, wah, empèyan pas ngoca', "Malèng rè." Ta' osa la bâdâ monyèn kè'-kèkè' la pas ngoca' rè. Cora' nyaman monyèn mano'. Otabâ pas jân semma' monyo' mano' kèkèn pas ngoca', "Cora' la nalpè' manto." La bhâghus kabbhi. Jhâ' rèng ghulâ bân sampèyan dhâng-kadhâng. La pas sabâ' jhubâ' ngono. Bâdâ no' kowèk pas ngoca', "Bâdâ rèng matè, rè." La pas ngoca', bâdâ mano' kowèk obâ, Pak. Arè bânnya' rèng lahèr mon la dâ' iyâ, rè. Enga' bulân, ghuru. Jhâ' rèng bulân bhâghus, pas dhâddhi bulân ta' nyaman. Takèpèr. Padahal takèpè' ka'dinto bulân molja, la. Minha arba'atun hurum. Bâdâ empa' bulân molja. Napa, ghi? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Dzulqa'dah, bulân takèpè'. Dzulhijjah, bulân rè rajâ. Muharram, sora. Rajab, Rejjeb. La, Dzulqa'dah jârèya apes, pas nyamaè bulân takèpè'. Ngoca' bulân ella' bhâi, mon ella' nyaman. La'-ngella'èn antara tellasan rè rajâ bân tellasan rama. Tellasan Idul Fitri bân Idul Adha. Bulân ella' lè bhâi. Maghâng. Bulân ella'. Uh, la. Oh. Mon Bhângkalan laèn polè, bâdâ jin mèra, bâdâ jin peddhis. Bulân ponapa? Bulân jin peddhis. Ghulâ parengngen ghulâ. Bulâ napa jin peddhit? Jin mèra. Mon Madhurâ. Sènga' sampèyan ngastètè aghâbây nyaman. Ghânèka bisa-bisa dhâddhi makè nyaman ana' sampèyan ngastètè. "Likulli insanin nasibun min ismihi." Bân-sabbhân orèng nèka bhâkal mèlowa bâgiyân dhâri nyamana jhâ' la. Èngghi, bâ' bâdâ na'-kana' ènyamaè Palang nèko. Palang malolo. Palang malolo nèko. Èngghi pon Kè Sattar, rèng dâ' budi, arè la jhâmanna Lepta Salem, jhâ' pon Kè Sattar almarhum. Bâdâ nyama Salamet, Salamet ètangkap polisi. Bâdâ nyama Ribut, adâ' apè, kok. Dhâbuna Kè Sattar. Kè Sattar almarhum, rowa. Bâdâ nyama Salamet ètangkap polisi malolo. Bâdâ nyama Ribut, adâ' apè nyaman tèdung è roma nèko, kok. Èngghi ngara, makè nyama la ngènthang salbut ngara mangkèn. Makè tètè masa nèka la salbut mangkèn. Bâjâna morder. Bâjâna nambârâ' ta' ojhâ. Dhâddhi makè tokang sarangnga bingung. Nèka sè èkoca' kasratul mathar wa qillatun nabat, termasuk sala sèttong amaratis sa'ah, tandhâna kiyamat, ojhân malolo, kèng bu-tombuwân panèka ta' patè ngasèllaghi wa'-buwânna. Kan mon lambâ' mon mosèm ojhân kan jelas mosèm bhunga, pas jelas mosèm bhâko, napa? Mosèm wa'-buwâ'ân panèka ngasèllaghi. Jhâ' makè bhâkona makè mon nèmor tennang sampè' 3 bulân ta' ojhân sakalè, makè bhâkona ghâghâ. Ghâghâ mon bhâkon kèng arghâna ta' ghâghâ. Iyâ apa kèya ghâllu. An. Dhâddhi ka'dinto, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mangkana dân kaulâ bân panjhennengngan dâ' polè palebur alako kabhâghusân, pènta ka Allah, iman nèka dhâr sampè' èbhâkta sampè' matè. Amin. Sèngghâ bâcaan Rotib Al-Haddad ka'dissa' para rabu, salaènna nèka èbâca tello kalè. Conto, Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, tello kalè. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Tello kalè. Tello kalè. Rabbana ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Tello kalè. Raditu billahi rabba wa bil islami, tello kalè. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya, tello kalè. Kèng san la dâpa' ka bâcaan, "Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam," pas pèttong kalè. Anapa maksoddhâ? Jadi dititik beratkan anyo'on abâ' ka'dinto husnul khatimah. Karna ka'dinto para rabu manabi panjhennengngan orèng Bujur Tèmor, bânnya' la'-colla'an abâ' ka'dinto artèna bânnya' pal-toppalla. Kalakowan ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bâdâ'ân dhusana, to'-terto'an leng-celleng nèka laporan bânnya'. Tapè mon ghi' iman bân Islam ghi' èsambi. Ka'dinto ghi' bâdâ arepan para rabu. Ghi' kènèng bhânto nga' mangkèn nè, ghi' bâdâ setoran dâri lowar. Kan setoran, rè, Ka'. Setoran. Iyâ, mon memenuhi syarat, lobâr, Pak. Sret. Sapora, Pak. Kèng tako' ghi' korang. Iyâ, padâ nano karowa, nah, bâdâ istilah, mon ghâring asara, masa' pas èberri'na dosis rendah dâri suntikna. Iyâ, ta' bârâs, jhâ' kanker èberri' obat klesma. Kamma. Yâ, èngghi, yâ. Èngghi. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka kabbhiyâghi. Kèng mon nèka jelas, pon. Jhâ' nèka sèdhâna ka'dinto sobung omorra parappa'na nyarè èlmo. Bân omorra ghi' cè' ngodâna. Ghâghâ nèka. Yâ, arè, sè, arè. Arè, arè. Ghi' tamaso' sanaghu ummè kèrèna. Sè bânnya' kot-lokot rèya, ra. Mon empèyan nèng ta' patè, ten, mon ghulâ sè rajâ. Mon empèyan jhât potongan laèn, jhât. Nyonar. Anu. Nyonar nèka tèra nèka. Alhamdulillah. Anu, si kana'-kana' mangkèn inner beauty-nya kuat. Ennor rowa kuat, ennor. Solap sampè'. Jadi, nemmo temmo ghu'-lagghu'. Mangkana ghu'-lagghu' nè sè candhek napa, Ma'? Kas-bekkas wudu' nèko lagghu' tèra. Wah, tanang. Tèra. Nèka sè dhâddhi e-KTP ghu'-lagghu'. Aro tang ommat, ro. Aro tang ommat, ro. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Ètolong. Kèng tako' e-KTP-na. Pas lep-kelleppan padâ bân nang-konang, ro. Matè, odi', matè, odi'. Salasèna rè ka'dinto ta' patè tèra', ta' patè temmo orèng. Kèng ghulâ matora ka panjhennengngan, ghi. Kan bâdâ dhâbu, Ma'. Jhâ' Ghustè Kanjeng Nabi nèka andi' duwâ mandhi, kèng ta' èpènta bâdâ è dhunnya, èakhèrraghi ghu'-lagghu' sampè' ka akhèrat, kèng terro nolongnga ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi ghu'-lagghu' nèng arè kèyamat. "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah, wa inni ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Bân-sabbhân nabi nèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, andi' duwâ mandhi. Kèng du'ana kaulâ sè mandhi, ta' èkala' mangkèn, èkala' ghu'-lagghu' kèng nolongnga ommat nèng arè kèyamat. Lho, arèya. Kèng ghulâ mator ka sampèyan. Ommat nèka sè jelas ka'emma sè candhâk kaadâ', kan sanèka. Padâna kalèbunan nèka. Kalèbunan nèka para rabu, kalèbun ka'emma bhâi, ghulâ ta' bân ta' jhur tèmor, kabbhi rèya. Ta' Songennep, ta' Sampang, ta' Mekkasân, ta' Bhângkalan, kabbhi. Makè gubernur, makè presiden, Jokowi. Les. Makè nèka bupati. Sèra'a bhâi sè adukung. Bhender? Iyâ, pagghun mèlo kaadâ'. Ta' iyâ, mara. Mon sè ta' adukung, iyâ bâk akhèr, kè. Bhender? Bâ, Nabi Muhammad kan sanèka. Ayo. Sèra sè candhâk kaadâ' ghu'-lagghu' nèng arè kèyamat? Sè tolongnga kaadâ'. "Inna aulan nasi bi, inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan." Sè palèng otamana orèng rèya semma' ka sèngko' nèng arè kèyamat, iyâ sè palèng bânnya' maca sholawat ka sèngko'. Dhâddhi, mon terro ècandhâghâ kaadâ', adukung terros mangkèn. Molaè mangkèn ka Kanjeng Nabi, pabânnya' maca sholawat. Ècandhâk kaadâ', iyâ mon sholawatta ghun lep-kelleppan. Hah? Pèra' ghun parappa'na bhâjâng ghuru sè sholawat. Yâ, modhi, ka. Padâ bân bupatiyân, kalèbunan bân laèn-laènna. San la para ambuwâ, buru mèlo. Mon ta' dâi, korang-korang 2 taon ghuru buru menyebar. Wis marè ghuru. Dhâddhi begitu. Wah, masa Kanjeng Nabi ta' nolongin ommat, dâ? Nolongin, ko'. Kabbhi tolong nemen Kanjeng Nabi. Kèng permasalahanna, sèra sè candhâk kaadâ', kan sanèka. Bâmpèyan jhâ' bhâi-ghâbây. Apa ghi' buru hadis, ghuru, napa jhâ' rèng dâri Kanjeng Nabi sè adhâbu? Iyâ, mon ajum'at, karna ta' tao ajum'at, pa' ècandhâghâ kaadâ', dâ, iyâ. Tono kaadâ', Ka'. Tono ghâllu. Sala ngantang-ngantang bâk bersih, lempu, angka. Mon ghi' bâdâ imanna, kan sanèka. Kan mangkana ghulâ bân sampèyan, pas ngoca', "Malar moghâ maso' sowarghâ asareng Kanjeng Nabi, kok jhâ' sè atowat, sè adhâbu amin." Amin. Ta' bisa jâ, ghi. Makè sè ngoca' amin, tadâ' ngalèlè dâdâ, amin, ta' bisa. Masa nèka, bâh, kan ayadda kan bâdâ, ghi, Muslim. Kamma ayadda, "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin was syuhada'i was shalihin." Kan bâdâ ma'a, ghi, Muslim. Sapa orèng sè ta'at ka Allah bân ta'at ka Rasul, maka orèng-orèng jârèya bhâkal èpapolonga bân Allah Ta'ala dâ' ka orèng ataba orèng-orèng sè la karè èberri' nè'mat, nabi, syuhada, siddiqin, sholihin. Ma'a nèka dhâbuna ulama nèng tafsir Shawi, kadhi ponapa ca'èpon? "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihad fid darajah wa la mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Sè èkoca' ma'a areng-bhâreng, bânnè pas areng-bhâreng kennengngan, bânnè pas areng-bhâreng maso', ta' bhâreng ibadana laèn, Ka'. Dhu, mon ngabât sahabat ghuru ibadana luar biasa. Sampèyan ngantang apolonga tarawiyan sakèng salang pasowat kadhâ' ghâruwa. Yâ, nah, yèn polong soghu la padâ pasowat, ta. Ikan kèng ghun sèttong, yâ la dinah sè pentèng la maso' makè mabâ, kan sanèka. Tèmbhângè tono. Kan kaulâ bân sampèyan jhâ' wat-ghâwat, paènga' ka kalakowanna ghâruwa nèka. Ènga' Abu Nuwas rowa la du'a mon Jum'atan, kan cocok. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Ghustè, abdhina mon maso' sowarghâ Firdaus ta' pantes. Kan ngakor. Wala aqwa ala naril jahimi. Kèng ta' kowat mon maso' ka naraka sè panas. Jujur, yâ. Èpamaso' ka sowarghâ sè palèng ghântheng, ta' pantes polana abâ' rajâ dhusa. Kèng mon èpamaso' ka naraka, saporana kèng cè' ta' kowat, ta'. Maso', mandhâr, mandhâr, kan jujur, kan? Fahabli taubatan waghfir dzunubi. Parèngè tobhât abdhina èngghi, kok. Man-ngoman. Parèngè tobhât abdhina èngghi, kok. Sapora'aghi dhusana abdhina. Fa innaka ghafirudz dzambil azimi. Karna saongghuna ajunan nyapora dhusa sè jâ-rajâ. Masa' ta' èsapora abdhina sanèka? Yâ, mon la èsapora kan mènta maso' ka sowarghâ. Kèng ghun pas langsunga maso', jhâ' ra ta' pantes. Lha, dâ' iyâ, iyâ, iyâ. Hah? Rabi' Al-Adawiyah kan adhâbu, "Istighfaruna yahtaju ila istighfarin akhar." Istighfar ghulâ kabbhi panèka yahtaju ila istighfarin akhar. Ghi' bhuto ka istighfar sè laèn. Anapa? Makè maca istighfar, kèng abâ' acora' ta' matè ngako jhâ' rajâ dhusa. Padahal abâ' alo-tolo dhusa. Paham? Torè, nalèkana istighfar, payakin abâ' panèka jhâ' abâ' rajâ dhusa. Kèng jhâ' sampè' abâ' amarduwânin Allah kalabân artèyan sanèka, "Ta' kèra sapora mon tang dhusa." Jhâ' ngoca'an sanèka, nè. Dâ' remma dhâbuna Allah, "Tompa' apa? Tompo', dâlâ tompa', dâlâ. Tompo' dhusana kakè, yâ. Nèng tang bhumè rè, posa'è dhusana kakè. Pas entar kakè, entar ka engko'. Mènta sapora ka sèngko'. Ngakonè jhâ' engko' Pangèranna kakè. Bi' engko' dhusana kakè jâ sabhumè jâ. Bi' engko' èghântè'ana tang pangapora kabbhi." Siye. Sajâ rajâna dhusa mon Allah nyapora. "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu." Orèng sè atobhât dâri dhusana padâ bân orèng ta' andi' dhusa sama sakalè. Dhâr empèyan dhâr maso' kabbhi, amin. Iyâ, ma. Ghulâ molaè ghellâ' makè maca tahlil setengah hati ghulâ. Sè du'aaghi polana Nurul Komariah. Can, arèya kodhu abâ' sè mènta sapora. Ghulâ pernah entar nyèbu, sanè tanya'aghi, "Nyèbun sèra nèka?" "Ana' abdhina, Kèyaè, ko'." "Omor bârâmpa?" "7 arè, ko'." "Adhu, na'," can ghulâ. Nyèbu arè. Arè engko' sè osa mènta sapora. Mon bhâji' dhu bâdâ. Iyâ, kèng jhâ' rèng-rèng towa dâri sayang arowa. Sayang talèbât. Padâ nèka kan sayang talèbât. Tèngghi. Dhu mon dhusana dhu jhâ' 14 kè kotawa. Kan ghi' buru lulus SD 14. Nah? Ngono ya. Bân moka HP makon bâdâ, no. Pokok mata mon ghi' mella' tèngghi. Wah, moka HP, waduh. Habis gibis. Ta' mokka, èkèrèmè bân kanca. Aduh, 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 nèng ongghu. Paket perpan bâdâ. Sanè bukka' wah teppa' ka jârèya, yâ pantorot sakalè. Sia. Lah, jârèya, ta' rèng aghellâ' kabbhi. Jârèya, dâlem. Jâ' iyâ. Wah. Abâ' ta' terro abhânta orèng, bâdâ sè tokang ngater, tèngghi. Iyâ, panoro' jârèya abhânta, wah. Ta' bisa jâ. Menurut Komariah, marèn. Dhâr ngambâ' eppa'na bân embu'na è sowarghâ, amin. Èngghi bâ'-abâ'ân kèya dhâr èambâ'. Masara ta' nèser jâ' engko' sapidato. Anu, ngrènyè' bhâi. Jâ' ngambuwâghi dhi'-dhibi' padâ sè ètemmo dhâr. Kalakowanna padâ salbu nèng abâ'-abâ'ân. Ta' nèng nyol-manganyol, bhunten tèngghi. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto ghun arepan sanèka, dhâr bâdâ pangapora dâri Allah. Dhâr bâdâ pangapora dâri Allah. Ayo, paistiqomah lako bhâghusân, ghi? Paistiqomah lako kabhâghusân. Dhâr èparèngana mampu bân Allah. Pon, saka'dinto, tako' dâlla ojhân, ya dâlla. Adhu, korondhu anu. Nèser ka tokang sarang anè. Dhâggi' san la ojhân, pas ngoca' tokang sarang ta' mandhi. Ngoca' polana ta' èberri' roko' èko. La nèser cè' petteng anè. Dhâggi', malar moghâ dhâr ètarèma kabbhi nèka, Pak. Kabbhi nèka dhâr ètarèma, dhâr rajâ ghântèna dâri Allah. Bân ajunan sadhâjâ sè hadir panèka sè noro' mabhunga tuan rumah, dhâr ta' èyèdina sèdhâ bân Allah kecuali husnul khotimah. Bân ghu'-lagghu' mandhâr moghâ èparèngana koko lèsan bisa ajâwâb ka partanya'anna malaèkat Mungkar Nakir. Amin. Bân sakalangkong atas sadhâjâ parhatèyanna ajunan, karna mènabi tanpa bâdâ ajunan, tuan rumah makè parajâi pèssèna. Nangès jhâ' la-pola mon pas bâdâ sèntar. Makè Musleh, mon pas bâdâ sèntar, abidhâ duwâ' ka sapa? Kan ghilâ ghi. Dhâddhi ajunan panèka mangkèn cè' rajâna ghânjhârânna. Mabhunga tuan rumah, mabhunga kèyaè, mabhunga Musleh. Mangkana mon bâdâ jam'iyah muslimat, muslimin, malem Jum'atan, yasinan napa ghuru. Ghuru mon macana ta' èkabhuto, sè èkabhuto ènterra. Ghuru pakellar mon pas èntar malem Jum'at, pakellar bâkto atahlil, pas ta' atahlil, pokor, kor bânnya' sè èntar. Lebah ngèdhâm umpama è dâlem, adâ' masalah tuan rumah. Sè penting bâdâ orèngnga. Lha kadhâng mangkèn panèka, molaè ghellâ' ghuru tahlilan, makè mèyana neng sakalè. Tuan rumah na ta' urus, sè penting bânnya' orèng. Sè penting sadhâkana la dâpa' mangkèn, pon. Pon, saka'dinto, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untayan.